Karena aku pengen warnain slime. Aku butuhnya itu kayak rainbow, tapi nggak terlalu rainbow, jadi enggak rainbow aja. Biru, itu hijau, biru, ungu dan biru blue. Jadi biru itu biru muda dan biru tia. Oke, ini soalnya. Oke, kita dibagi. Oke, kita jadi 2 dari sini. Selama udah ada, kita ambil, kita pisah-pisahin. Oke, ini udah jadi. Oke, udah ini jadi 1 2 3 4 5. Jadi itunya ada berapa ya? Oke. Ini nih. Pilas 1 2 3 4. Oke. Jadi ini tuh menggunakan ininya ya, guys. Oke, kita warnain. Warna biru. Oke, jadi warna biru. Sekarang warna ungu. Oh my god, ini tercampur. Tercampur, guys. Oke, kita lepasin. Udah. Ini sekarang warna ungu. Berapa? Oke, guys. Aduh. Oh my god, ternyata ungu nggak bisa kita ganti warna hijau. Oke, warna hijau udah. Sekarang warna orange. Aku minta warna orange deh, guys. Wah, orange juga nggak bisa. Kita pakai warna apa ya? Oh iya, biru. Jangan deh. Apa lagi ya, guys? Oke, kita kasih warna lagi. Next, kita warnain ini jadi warna ini, biru ini. Oke, guys, ini udah diganti warna ini. Oke, sekarang duanya jadi warna apa ya? Oke, guys, ini udah aku warnain hijau itu, ini hijau muda, ini hijau tua. Oke, lanjut kita mau pakai warna apa ya? Warna orange nggak bisa. Oke, coba kita pakai warna coklat. Bismillah, semoga bisa. Oke, guys, ini coklatnya belum terlalu terata. Oke, kita ratain. Tapi aku nggak mau banyak-banyak coklatnya, takutnya nggak jelas. Kita tambahin warna lagi yuk. Oke, guys, ini tadi aku campur warna biru tua banget. Oke, jadi ini jadi warnanya itu warna hijau tua banget, guys. Oke, kita campurin. Mana tempatnya? Kita campurin di tempatnya. Oke, jadi sekarang kita masukin warna yang ini, yang hijau ini. Oke, guys, ini jadinya. Lalu kita diamin dulu beberapa menit. Ini bagus banget, guys. Ini slime itu aku nggak mau mainin. Ya udah, guys, jadi segitu dulu videonya. Warnanya slime-nya ini warnanya itu kayak kebanyakan yang warna hijaunya gitu, guys. Kayak warna itunya kelihatan kan, guys. Oke, ini begini. Dadah, bye. Kalian harus like, comment, and subscribe dan share sebanyak-banyaknya. Bye.